Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'wu ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqan. Wa taras samsa idza tala'at tazawaru an kahfihim dzatal yamini wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimal. Wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimali wa hum fi fajwatin minhu. Dzalika min ayatillah may yahdillahu fawwal muhtadi. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiban. Faman mongkote sapa lu azlamu luwih zalim, ela ahada tegese ora nang siji azlamu kang luwih zalim mimman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man 'ala Allahi ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Oleh gaya kedustaan binis berarti syari iklan nisbatno anani mitra anani sekutonan ilahi marek Allah Ta'ala. Itu kaidah umum. Niki kala dawuh sapa ba'du fityati sebagiannya pemuda apabila antar mereka rembukan terus bagian mereka usul libadin maring sebagian diri. Usulnya ngeten wa idzi tazal dumuhum wa ma ya'buduna illallah. Wa idzi tazaltumuhum lan nalikane wis mutusna uzlah sira, mutusna berpisah sira. Rum ing para raja sing dolim. Maksudnya ketika kamu berusaha untuk memutuskan anti kebijakan raja sing dolim, yaitu raja sing nyembah liyane Allah. Wa malan kowe ninggalo perkara yang buduna kang padha nyembah sapa raja lan para kaum ila ora kecuali Allah. Fakmu mongko mirya sira kabeh, mongko menuju sira kabeh, pengungsiya sira kabeh. Ila kasih maring guwa. Yang sur moko bakal gelar lakum kedue sira kabeh. Sapa rabbukum pangeran sira kabeh min rahmati sang rahmati Allah. Wa yuhayyi lan nyediakna sapa Allah lakum maring sira kabeh. Min amrikum ing urusan sira kabeh. Awanya diakno mirfaqon ing sarana kecukupan, mirfaqon ing takanan kecukupan atau sarana kecukupan. Sebagian siro anu mirfaqon, sebagian siro anu martikon. Jika trini ini kelan kasroimem bapak simpa ilan tasaipak wakil aksi ilan selamat wali. Mirfaqon martikon. Masa kese perkara tartafikuna kang ngalap manfaat siro kabeh di ilan mak. Rupa-rupanya minggodain kang mangan besok. Wa asa inan mangan sore. Wa asa inan mangan sore. Watarolan ningali sira ayuhan nadir watarolan ningali sira sinten sira sinten mawon sinten ningali asam sa ing tengene ira tolaat nalikane terbit apa samet mbok tingali tajawar utawa tajawar ingkang meleset apa tengene utawa ingkang menghindar apa tengene iki kuna namane ingkang condong apa tengene kita pilih lantas tajawar wa pilih lantas tajawar uta sira iki to Tamiru tegese condong apa sama. Condong angka sihim, ngeduwi sangka arah guane asabil kaki. Zat al-yamini ing arah kanan. Nasiyata tegese sisi yamin. Koira korobat lan lekani suruh apa srengenge takribu mongko ninggal apa sama ing asabil kaki. Ditinggal data simali ing arah kiwa. Manane takrubu tegese ngembarno apa srengenge ing asabil kaki. Watata jawa julang liwati apa srengenge anu sangi ashabul kahfi. Pala tusiku mongko ora mekenani apa srengenge bumi ashabul kahfi al-batata kelan pasti. Wa hum fi fajwatin min. Wa hum ti ashabul kahfi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang utawa gua sing lapang utawa gua sing terbuka. Wa hum fi fajwatin wa hum khaliu ti ashabul kahfi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang minggu saking al-kahfi. Mutata ing tegese barang sing jembar minal kahfi saking gua. Yana luhum merkolek, yana luhum iso nyentuh, iso ngenani. Gum ing asabal kahfi apa bardurihi, apa adume angin. Wana simuhalan sumilire angin, wana simuhalan sumilire angin. Dzalika min ayatillah. Dzalika temen-temen kejadian. Ail makurut sebarang kang kasebut min ayatillah iki setengah saking pira-pira ayat Allah.
Adalah ini kudrohi di biro-biro dalil kekuasaannya Allah. Mayyahillah. Mandi sapa wong iku yakin nunjukna sapa Allah bahwa mengode man ku alim dadi ku hakikate sing do petunjuk. Dia mestine macane al-mudati dengan dia. Tapi ini dikira ai kita mun boten dia. Wa man disapane wong iku iku nyesatna sapa Allah falan dadi. Monggo ora bakal metu sira lagu maring man, ora kok peduli walian sing wong sing dadi kekasih mursidan ingkang mundur. Wa tasakulan yang kau siro bumi asabal kaki, laur aita diparen ningali siro bumi asabal kaki. Buat tingali kodon ingkang melek. Muntabihina tegese ingkang melek kabeh. Mergo li anna ayunahum korona sak temne pira-pira mripate asabul kaki munfatihatun kebuka. Utai kodon jam uya kodin jam lapat yakodin. Manane melek yakidin jam uya yakidin jam lapat yakidin. Jika sedekah iklan nasroiko. Kalau kalian te asabul kaki rukun wong sing turu kabeh, niamun tegese wong sing turu kabeh. Jamuro iden lapan yang jamai wong sing turu. Lapat rukut jamuro iden jamai lapat roket. Wan kol ibu lan molak malik insun bumi asabal kaki datalan ini ing sisi kanan. Wada kasimari lan sisi kiri. Jadi turu 350 tahun. Si Allah tak sulat supaya ramangan opo al-ardu opo bumi. Lukum aku ing pira-pira daging-daginge asabal kaki. Wakal burung utawi asune asabul kaki iku berarti iku ingkang gelarno, ingkang dilujurno terus zero ID sikil ngarepe asu. Ya iki tegese tangane asu men. Sikil ngarepe asu dilujuro mengarep diwasiti ana ning mulut gua. Ditinai kaki tegese ana ing mulut gua. Wakal lan ana sapa asabul kaki dan pola gunalikane padha malik sapa asabul kaki. Mangke nak turune molak-malik katane boten nopo disebutkan akhir. Ingkol aku mau kemelok malik opo asu. Bahwa kalau te asu yang mislunis padanya asapun kaki fenomen dalam gaya turun. Turunnya yang molok melek. Walau kau dua lah nopo. Jadi nabang jatuh itu turunnya nopo. Oh jadi mau sedikit. Nak turun lalu ketok nopo. Melek. Boleh bujur ni malah wedi. Aneh-aneh. Orang nak nganggur aneh. Ata boleh asing ngeten iki mereka ada wong soleh di dunia pengiran. Sampeyan ora soleh tapi kepengin koyo wong apa? Soleh. Ibu-ibu soleh iki Pak. Lawit salat. Lho nggih to. Sampeyan turu ben ketok melek iku kan ben ketok jaduk ben dunya aman. Berarti wong kedunya nang bakal jadi wali paham. Mereka duwe ijazah demi ngamal itu. Tapi direwani mah mergo ninggal tidak tampil. Paham? Bahwa teatur misul padanya asabul kafi nauming dalam turu walia kodati lanang. Lawit tolak salamun ningali siro ane dinyatasi asabul kafi. Lawal lekarik tine lumak iu siro berlari siro menjuntangnya asabul kafi siro dan klan lamayu dan wala mulikta lan yektine bakal den kebenaran siro. Tapi si lantasit wala mulikta watapi silam maksud kata siro kita wala mulikta minjultannya asabul kafi kue dikebai rukan apane begini rukan apane begini atau rukan apane begini disukunin kin dan sukunin air rukan buat gemialan dumai air rukan bisa pak mana abu nyegah dunia asabul kafi sok Allah birrobi kelawan kafilah atau kelawan iki coro minjuku ahad tentang ne wong suci alaihi mengatasi rakyat alaihi mengatasi asfadul. Wakadari kalam iku mungkin kabeh kama pala kaya oleh nglakoni sing di asfadul kafi mak perkara zakarna kamu nyebut ini. Bahasna nang eno ingsun bumi asfadul kafi ayatna bumi nang eno ingsun bumi asfadul kafi. Ya tasalu supaya saling berdialek, saling tanya sapa asfadul kafi bendarum antarane asfadul kafi diambak. Anhalihim tanging keadaane asfadul kafi wa muddati luktihim lan mongso menengi asfadul kafi. Bon, mereka dialek. Di antara dialek yang ngeten. Kalau ngucap pokok itu sing ngucap minuta yang asabul kafi. Kamu lagi pun. Kapan gue menang ini? Kalau pada ngucap soko sebagiannya asabul kafi. Lapis nayoman au pak doyo. Lapis nama nanti toyoman yang sedino au pak doyo menuto yang separuh edino. Li anak berkurang tapi asabul kafi kuda kolu. Pada mancing soko asabul kafi al kabar yang dua. Oleh mancing tidak tulis sanksi nalikane matanya sering. Lalu itu lang tentangnya sofa asabul kafi terburubian nalikane surupe sering. Dene mlebu guwa pas esok, tangi pas sore. Lah pas lono mongko padha nyangka sofa asabul kafi
Anahu tak temen huruf iku huruf yang mudhuli iku mlebu surupe dina mlebu. Jadi rumangsane misale dina Senin mlebu tangine ya sore jadi dina apa? Padahal untuk 350 apa? Ya kacau ta sudah. Untuk 350 tahun merasa turu tengah apa? Ane tak dikatakan soleh tenang turu. Jadi kalau tanah itu terus kalau mau kepadanya kota Pak Sabul Kafi, anak tak temen surup huruf iku ya mau guru ya wis cukup. Iku surupe dina apa? Dikira dari yang sama. Semua kalau mengkono iki padha ngucap sapa asabul kahfi mutawakkilina hale mung kambek kabeh. Ora komentar kabeh, mesti menyerahkan urusan yang Allah tidak kan dalam mengkono-mengkono kabeh. Oleh dawuh ngaten, wis ora bakah, wis kira oleh guru roh hukum alamu bima lagi. Roh hukum de pangeran sira kabeh alamu dat sing wis pirsa ingkang pirsa bima lan perkara lan sistem kang meneng sira kabeh, kang guru sira kabeh. Saiki papaku mongkon-mongkon sira kabeh akadakum salah siji sira kabeh biwari ikum kelawan koin sira kabeh utawa mata uang sira kabeh utawa biwar ikum kelawan mata uang sira kabeh minta Pak disukune ro lan sukune ro biwar ikum maka sia lan satre ro biwar ikum maka sira iki bibit dotikum tegese kelawan mata uang perak sira kabeh dadi yo ikilah Fiddo, atau hari bilang warisikum, bilang Madinah kemarin kota. Isama yukolin kang den ucap ngopo ngene, innaha tak temni al-Madinah abu sama takkan den arani ala yang sakit torosus. Dipakai roh lawan pakai torosus. Kalian dirmoko becik ningali yo sapa ahad ayuha askato aman. Ing dine utawi Madinah itu askalu api apane to aman, apane panganane, sing manganane halal steril. Ayu api matil Madinah di tegese utawi dine pira-pira panganan kota. Halal ingkang halal apa ayu. Pokoke blonjo golek panganan sing halal. Kaya ki mongko nekak no sapa ahadipun ing sira kabeh pilih kendaraan rezeki minggu saking ayya askato aman to minggu saking po aminal Madinah. Wal ya kalat to. Lan becik lon-lono sapa ahad. Wala istiron lan ojo sampe ngetokno sapa ahad digun ing sira kabeh ahad dan ing wong. Maksudnya kena belajar ning kota hati-hati sampai konangan raja-raja sing doleh. Konyongkone keadaannya masih sama. Innahum lan yang soleh rawan iku sah. Jadi wong soleh malah piye ora rawan. Lugu Pak. Saiki wong soleh iki pinter-pinter. Pinter boleh dunya. Jadi rapati soleh, Pak. Wong soleh ora rawan. Ning wong soleh napa? Karuan abadi rodionya. Innahum satene para raja iyat parulan iyat daru lamun menang nangkep sapa raja lan tabalane aliku ing atase sira kabeh. Ya jumu mongko bakal dalan utawa bakal ngrajam sapa raja tabalane ing sira kabeh. Ya suruh dite bakal ngrajam sapa raja tabalane ing sira kabeh bila iklan rajam. Alu itu kum to balekna sapa raja tabalane ing sira kabeh. Dibalekno kimilatihim ing dalam agamane rojo sabalan. Dan aku nganti dibalekno walan tumsik ulang ora bakal bisa sira kabeh idan nalikane mengkono. Inputum lamun bali sira kabeh simulasi ing agamane rojo, kowe ora bisa abadan ing dalem selawase lawas. Abadan ing dalem selawase napa? Bon kula terang lagi jadi masalah asal kabeh itu rata-rata tiyang itu meyakini tak iki derek Syria. Wilayah asal kabeh tak mangke derek napa? Ya, tapi itu tidak musmalah, tidak musmalah. Kalau baca cerita hukum fikih ya. Ada dua ketentuan masalah ngadepi raja atau penguasa yang zalim dan Anda tidak mampu menandingi. Mesti lemah. Sisi dia itu hijrah. Terus asal kafi ketika dipaksa yang berlolo, itu mutus nopo hijrah. Fakwu ilal kahfi yang syirlakum rabbukum ya rahman. Itu sama dengan Rasulullah ketika para sahabat ngadepi kafir Mekah dan Imbang terus memutuskan sahabat-sahabat yang hijrah kemudian Habasah. Ini kalau kita dari segi hukum. Ini kok ansal. Begitu juga tak berisai wonten usia masalah jika kamu di mana-mana maksiat atau ada maksiat itu boleh Islam. Sebagaimana yang dilakukan ashabul kahfi. Jadi pada kue kecekel terus mengikuti milah mereka, keadaan mereka,
Walan tuflihu idzan napa abada. Kalau buat perlu cerita sing berbau-bau kalau nek ditulis ning omah mati ra kok. Nek tulisane cek ra kok. Kulo nyuwun jenengan ngaji kula ngaji kalian kita. Niru asabul kahfi niru kesatriaan. Ojo kok niru perkara omah ora kok. Misal asabul kahfi taruhane nyawa. Berjuang demi tahu. Taruhane nyawa berjuang demi tahu. Terus bersimpul nomor nggo jaga omah ben boten. Cara pulau nggak pasti kerja ini dan jadi cara pulau mergani para pejuang tiru perilaku wani mati demi agama wani ninggal anak keluarga demi apa buatan masalah-masalah yang berbau buatan ya kan mengulik orang bisa tapi ampun berlebih ini penting mengatakan karena nanti yang ditiru Rasulullah yang disyariatkan Rasulullah itu juga hal-hal yang menyangkut tauhid. Terus kalau mau tahu ini hadis sobat. Yushiku ayyakuna khairu malil muslimin gunamun yasba'u biya sya'fal jibal wa mawaqi al-qabri yafiru fi dinihi minal fitan. Nanti di akhir zaman itu saya khawatir ada satu zaman yang sebaiknya orang itu hidup di lereng-lereng gunung. Mau bawa wedhus siji ta loro. Mau demi menghindari fitnah. Itu serius gambaran dengan Nabi. Tentu kalau sekarang ditiru bukan mungkin. Jadi orang soleh. Misalnya ulang yang India kayak maksiat, terus yang gunung bawa wedhus loro. Gak ada wedhus loro nomor 3 nak ngelak di mobil susunya di perut. Mau nalar sih disebutnya. Nah tapi nak ada anak gitu, semangat godong dan sebagainya. Mau yakin rugi ini minal fitan ini. Semangatnya namun tunggal yakin rugi ini. Minal kita. Yang penting agama atau akidah itu diselamat. Buat ini kalau cerita cara menyimpulkan Rasulullah misalnya tentang ashabul kahfi. Terus Imam Ghazali dawuhnya, jika kamu itu ulama dan Islam maka haram. Atau tidak ulama Islam tapi akidahnya belum kuat juga nopo haram. Karena nanti Anda akan mempraktekkan Islam secara subjektif, secara sepihak. Ternyata ini kalau sudah nonton dan ini saya lakukan. Dan semua ulama juga melakukan ini. Alaikum bidikar wasiar. Kamu dalam ngadepi orang banyak, itu punya baju dalam dan punya baju luar. Disebut bidikar kalian apa? Syiar. Misalnya gini, ini contoh paling gampang. Saya sampean seorang kiai. Punya uang di bank 2 juta atau 1 juta. Atau punya beras 10 kilo. Pokoknya kiai mampu. Maksudnya hari ini Anda ada kelaparan. Terus di adat kampung itu ada fakir miskin, yatim gitu. Punya cara selamatan. Mau hitung dina di bapaknya atau apa. Miskin sekali, kita tahu dia itu miskin. Ngundang orang 50, kira-kira yang tidak 1 juta. Karena saya ini kiainya, tentu bisa ngonibu 10.000, berapa bisa. Kita juga dapat berkah. Kira-kira nilainya 20. Ini rumah tenang gitu. Yang biasanya yang memiliki benar-benar tersesat di jalan yang terang. Sampai tersesat di jalan yang apa? Selama ini hukum sosial kita, nak diundang orang melarat itu kok. Alasannya nak diundang orang melarat sakit. Maka kita ada. Selama ini saya juga datang, asal saya nggak ada itu. Nah, lalu saya sering bilang ke santri-santri saya, termasuk saya bilang di sini. Menurut aturan agama, itu yang kaya bersedekah sama yang miskin. Sehingga lucu sekali dalam pandangan Tuhan, nak kue nompo berkat sama merasa salah. Bagaimana mungkin Anda yang lebih kaya menerima sedekah dari yang lebih? Ini bukan urusan tahlil, hukum tahlil bukan juga urusan itu kan debat atau apa. Ini urusan sosialnya. Menurut aturan agama, yang juga nyagai izin marah. Tapi ini ada satu kejadian sosial di mana orang marah duwe gawe, yang juga biomersilah, ya nopo contoh marah. Paham ya? Nah ini sampai harus punya 2 ilmu. Ilmu sosial adalah kita harus datang dan menerima berkat itu, karena kalau nggak diterima ya sakit betul. Bagi yang nanti dia sakit. Tapi sampai sebagai orang yang waras secara agama harus berhitung utang. Harus berhitung apa? Jadi misalnya kalau nilainya 30.000, mau kapan-kapan anaknya tak hidup dalam pulau. Memang harus jangan ekstrim. Misalnya kalau hari itu kamu kasih mungkin tersinggung. Tapi sampai harus berhitung utang. Entah 1 bulan ke depan, entah setengah bulan ke depan. Pokoknya kalau ada momentum tepat harus kamu kasih 30.000.
senilai berkat yang kamu. Sehingga sunnahnya Tuhan bahwa yang sudah ngasih wong larat masih jak. Ojo kowe dadi wong sugih sing juga kadang dia ini enggak berpisah. Untuk berbang murah rokokan belanja itu ngawur kitab gitu. Persoalan apa? Karena enggak ada ajaran agama wong larat konsultasi wong sugih sing ana wong sugih enggak koi. Itu harus kamu meskipun kamu punya seni cara mengkasihkan. Paham ya? Merasakan gak bisa. Amerika terus melakukan. Ini jenis alaikum bisa. Ini harus sampai pegang. Ini agama. Itu dulu gitu. Rasulullah itu gitu. Rasulullah kalau dikasih orang lebih miskin, dia itu. Ya Nabi nggak langsung balas, tapi dia itu. Sampai Nabi itu punya datanya. Arti ini hilang gada, arti ini hilang gada. Sama isi-isi. Jadi disebut Quran, وَإِذَا خُيِّرْتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. Jika kamu dikasih kehormatan dari orang lain, maka balaslah yang lebih baik. Atau setidaknya itu tidak hanya masalah salam, masalah harta, masalah sosial juga. Mau coba bahagia, biasa niai, pasti jika ini juga mikir, keomar-omaran, beribu geleger, semacam itu. Juga dinurani. Lu coba ya, sama juga kan. Kurang setengah juga, misalnya duit gawe, tak 5 juta lagi rosok. Komnya wong larat, duit gawe, tak 2 juta. Tapi kalau semua orang berpikir kayak saya, wong 40 sing diundang, rosok diundang kabeh 20.000, suatu saat balik, itu suatu saat yo tim. Nanti waras kita ini balik motor gue. Tapi kalau yang waras semua, itu suatu saat, saya berharap yang ngaji di sini jadi wong cerwas. Mergo ajaran Nabi wong juga nih udah kau wong larat. Orang wong larat nih berkoi. Ini bukan. Ini bukan urusan sok suci, tapi ini aturan agama. Cuma kayak rasa sok suci langsung balik nih ekstrim. Napa? Ekstrim tidak baik. Tapi harus praktek. Makanya saya ini kalau ini tak habis dinikmat, saya senang sekali. Dengan perilaku saya syukur sama Allah. Gak jadi mungkin gagal itu syukur. Itu cerita sampai tahu. Kejadian ada berkedangan, berdek-dek perkara tak cerita. Nah ya deh, mau saya yang mati itu bapaknya. Anaknya loro yatim kan. Bapaknya lagi mati. Tapi ada kita misalnya Nabi Tuhan. Ini bukan urusan tahlilannya, ini bukan mulai urusan apa? Tahlilan. Bapak mati, ada acara tujuan. Kita dikasih berkata. Ya ini di sana. Padahal jelas-jelas ada yatim dua, ada yatim dua. Melarat, uang melarat itu tak juga yang melarat kafe, yang melarat mertuanya kita mas, melarat kolektif. Nah menurut saya nggak harus mengembalikan itu yang duitnya melarat, Pak. Ini tidak kena kitab gitu. Misalnya, kami melarat lo seru di bangku itu, itu tidak apa-apa kalau melaratnya dia lebih nomor, lebih nomor. Dan itu ya banyak juga lebih duit. Tapi serem itu orang tinggal nomor, serem. Tapi kalau yang enggak harus dihitung. Makanya dulu ketika saya masih mau musyawarah masih belum pensiun, saya masih di rumah musyawarah itu ada pertanyaan. Ini rumah tenang, biasa niat itu sama. Kira-kira itu apa kena hisab? Untuk dikatakan goreng awam, jadi awam harus beda. Hitung dinane mayit, ono yatim itu sing umur 15 tahun turun balik. Terus gue diundang. Jika imangan, itu hukumnya halal tau. Sebagian kiai yang biasa undangan, itu halal jadi adat. Yang kiai ekstrim, haram itu termasuk inna ladina yakuluna amalan yatama rokok. Gulman, itu dosanya cahaya aten. Mau rabok pangan kue lumayan, nono tak juta orang gitu akan ada butuh. Gara-gara digorbudakan, Walau hubungan terang. Kalau termasuk lajin artinya orang yang suaranya didengar itu ngobrol beda kan cuma masuk akal. Andai kan tidak ada acara undangan kan ada uang 2 juta yang masih dan itu bisa dulu saya think butuh buku seragam ini gara-gara mau undangan. Nah, misalnya kita kan mana atau prosedurnya tidak dimurani pak. Ini padahal harta itu sudah milik anak yatim ketika bapaknya mati. Secara hukum wirota kan otomatis intikon miliknya apa?
Nah itu makanya saya minta supaya sampai terbebas dari kita. Itu mutlak. Keputusan musyawarah itu menjawab hukum formal saja. Memang selama ini di akam itu keputusannya itu maupun di dunia itu ada keputusannya. Tidak apa-apa karena hukum ada. Tapi itu hanya hukum formal. Tapi hukum semua di kesuan pengeran tetap warna hitam. Paham ya? Jadi sama itu mutlak. Sama menerapkan proses besar jadi kesempatan tobat. Jadi kesempatan tobat. Itu mutlak. Karena aturannya pengeran nak ngelola dunia saya. Nah, ibu juga kalian takdir. Hendaknya menahan diri. Karena mangkah lawannya, ibu butuh kalian. Lagi nak sing fakiron oleh kalian pun. Bil ma'ruf itu ya ada etikanya. Itu nih waktu lalu lihat mahabta tidak berlalu. Kain anak tum mengumbuskan fatwa wilayah. Amalah tak pura isrofa watijaran ayat. Mangkah lawannya kalian takdir. Mangkah fakiron kalian pun. Jadi sekarang kita ini kudu ngitung. Nah ini namanya bitar wasiat. Ini terus pulang itu. Nah itu yang termasuk uzlah kata Rasulullah. Seorang ulama atau siapa saja yang mempraktekkan itu juga termasuk nomor Jadi kita badan kita ada rumah anak kata Rasulullah. Badannya fisiknya bersama manusia. Wa arwahu ma'allah. Wa firiwatin wa qulubuhum ma'allah. Jadi kita ulama ini fisiknya bersama manusia, tapi hati mereka bersama Tuhan. Jadi kita lihat juga undangan kalau saya tinggi. Secara fisik aku yang malah mangan, karena umumnya orang kalau diundang ya ikut mangan. Tapi roh kita, hati kita nggak butuh pemimpin pengiran. Masuk mangan dunia saya tinggi, kok lu banget? Tetap saya tengah loh. Kok lu? Padahal orang mau undangan, kira-kira orang duit orang minta yang tertinggi. Itu ini ya. Jadi misalnya uang waras kafe itu tetap nak kalau pulang yang saya katakan lumayan. Saya asing waras loro membalik kita. Saya ulang tuan. Memang tidak harus ekstrim, tapi saya minta tetap itu nopo. Itu solusi kira-kira tengah-tengah. Kira-kira kiri-kiri tapi ono roy pengiran tapi cepat itu sampai kita berdua ancaman innalladzi yaquluna wala yatama zulman innama yaquluna fi butunihim. Saya seorang roh. Selama ini kita kan alasannya, tapi ibu ikhlas. Cara karaoke sekali wong mati, dunyane intikal ning anak ning bojo sesuai bagian masing-masing. Nak duwe anak itu bojo mau dilihat seperdelapan. Ya, walau nakrubu mimma taraktum illam yakul lakum fa in kana lakum waladun falahun nasumuno mimma. Berarti bojo. Kalau ayatnya mau melihat seperdelapan dari A. Berarti kalau dia nggak undangan, kalau betul dia ikhlas, ini seperdelapan itu jumlahnya berapa dan benar-benar yang dipakai hanya ibu. Tapi orang-orang yang Jawa di Tinggo kan beranjangan semua. Itu coba panan, bukan paham itu coba panan. Paham ya? Nah itu saya minta sampeyan kudu nurani untuk mengembali. Cuma dengan cara yang tidak ekstrim, yang tidak menyinggung. Minimal sama niat melakukan walidah itu tidak iyatin pakai bi ahsana minha itu hebatnya syariat Islam. Jadi hukum sosial itu dari utang. Jika kamu diberi penghormatan, entah itu salam, entah penghormatan, entah materi, lalu kita pakai bi ahsana minha. Balaslah yang seimbang. Aurus dua atau minimal. Paham? Ojo mau dikei uang tenang, jodoh, apalagi yang nanti itu saya yakin, dan sebagainya. Itu ya termasuk Islam. Terus itu juga termasuk apa? Sehingga ini ibarat yang kita udah suatu saat bareng ulama-ulama di Belanda Islam, sudah ada ulama yang ngajar, terus dia dengar hadis, kamu enak-enakan ingat saya, tapi kamu meninggalkan hamba-hamba saya tanpa pembimbing. Sehingga ulama-ulama mewajibkan harus mengajar. Tapi tetap usia. Jadi misalnya saya tetap ngajar, tapi hati saya tetap nomor hanya udah begini ya. Kalau saya punya umat banyak, tetap menen. Ingat kayak acara wali songo terus beli hisamnya kan itu akeh. Nanti pemanitiaannya mafia anak. Paham ya? Kalau saya begitu berarti saya ada usia karena sampai tak materikan. Saya beda ada pakai lain saya. Dengan begitu kan saya mematerikan sampai dari ngaji lunak kemudian jadi investasi kan gitu. Tapi saya kalau ulama tetap usia. Sudah ngaji saya itu ikhlas, mereka ikhlas.
Ya ada bisa dimaterikan, ya biasa. Itu namanya pakai mental ulama. Jadi kita pakai ulama. Ininya tetap la atalukum alih asro, la atalukum alih imam. Wah ini tidak perlu jadi uang. Tapi ya berat memang harus dilatih. Nanti kalau pernah kenal Rukin, mereka ada di juga, paham ya? Kenal menarik. Jadi saya kenal Rukin itu orang kok perkara Rukin Abid Goten. Nggak ada potensi jadi uang. Artinya kan tingkat ikhlasnya relatif gampang gitu, paham ya? Paham ya? Jadi nak sama Rukin ikhlas, monggo ganjaran itu. Dijamin enggak ada prospeknya, enggak ada. Nah itu harus begitu, harus dilatih. Mereka ciri utama Nabi itu kita dulu mursalin. Dan surah Yasin. Mursalin itu jelas kita dulu malah talukum. Jadi ciri utama Rasul itu orang yang nggak minta-minta upah, nggak minta-minta kompen. Itu di Quran diulang terus. Kadang tidak lah talukum alih asro, kadang lah talukum alih imam. Itu ulama harus gitu. Kalau organisasi nggak ada uang tidak jalan. Kita pura-pura seakan-akan butuh. Tapi kita butuh tenang juga ulama butuh dong. Jadi kita, nah itu ya termasuk usaha, itu ya termasuk apa? Pak Menem, jadi makna usaha itu luas sekali. Jadi saya punya contoh banyak. Dulu Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar itu kalau nanti cerita sama lagi, kalau Nabi Muhammad ini, di Quran itu orang-orang baik itu yang digunakan amalan billahi wan nahar, terus sirroh, wah. Itu dulu Sayyidina Ali itu nak praktekno manual. Jadi beliau kalau punya uang 4 dinar, 4 nomor, dinar. Jika ada uang, sirot. Terus jika ada neh, naharon. Jika ada neh, alamiatan. Jika ada neh, lailan. Jadi samping manual di sini ada, nanti juga. Nah, saudara itu manual. Ada yang dikasihkan orang secara jaron. Karena kalau orang alim tidak pernah sedekah secara jaron untuk dikira masjid. Jadi tidak gawe sunnah yang baik. Makanya itu saudara dipani hikmah. Tapi kalau kue sedekah selalu di syuting mata, di syuting wong terus, jangan-jangan dia mulai kudu ono sirah. Kue nak sedekah rina tok, kadang wong kelaparan bengi, jadi ono bengi. Ono itu final sampai 4 kali. Ikut alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wala. Itu sampai final manual. Nah itu yang hebat dari cerita ini adalah cerita Rasulullah. Itu saya baca itu sampai nangis. Ada orang Yahudi di pinggir pasar Madinah. Itu kegiatannya misoi Muhammad. Mesti nggak mungkin loh dengar ini Muhammad. Wong kok ngaku nabi tenan yang mustahil gitu. Wong picek marah, senengan jalur-jalur. Dan itu nabi itu kalau pagi itu dua istiqomah itu bawa kurma sendiri. Juga ada sahabat yang tahu itu dikasih sama, dikasihkan. Ya tidak dikasihkan. Terus walhasil ini cerita walhasil suatu saat Rasulullah itu wafat pesan tengah Abu Bakar. Ya Abu Bakar, saya ini punya amal sirri yang nggak ada orang tahu, satu pun nggak ada orang yang tahu. Tapi karena saya mau wafat, kamu tak kasih tahu. Saya ini punya istiqomah, ngekei makan. Wong ya, jadi bisa ya aku terus dipikir apa? Itu orang aja. Jadi bisa iwak. Tapi Abu Bakar, ini contoh sirri. Tapi Abu Bakar dilakon, dikasih kurma. Terus si Yahudi ini tanya, kamu siapa? Abu Bakar, ya saya biasa ngasih kurma kamu, enggak. Dulu tanahnya Tuhan sudah kayak kamu. Ini cerita, dulu itu tanahnya sudah kayak kamu. Barang setelah diceritain, terus kata Abu Bakar, yang ngasih kamu, itu orang yang bernama Muhammad. Yang menurut saya Rasul, itu orang Yahudi yang memuah bisa jadi-jadi. Ternyata orang yang sama ini sapi soli terus, itu orang yang paling berjasa tiap hari ngasih apa? Mana? Dia itu iman. Itu barokah amal toko. Dan itu Abu Bakar itu. Abu Bakar itu ada seorang janda ketika dia jadi khalifah itu permanen tiap hari apa kira-kira gajinya habis itu diantarkan. Ya dia macam preman, macam awam. Walhasil suatu saat akhirnya si janda ini tahu bahwa itu Abu Bakar terus sungkan ya. Setelah itu Abu Bakar mengutus-utusan. Suatu saat si Sayyidina Umar jadi khalifah mau niru Abu Bakar. Tanya sama janda itu yang ada awam. Menurut kamu khalifah yang ini gimana? Oh, khalifah itu mau pedit, kamu ngurusi rondo, kamu ngurusi kaum nopo. Kamu dilaknat di pengira. Ya maksudnya padahal ya Umar dia mau bisa Umar. Ya ampun ngoten Bang, mungkin gara ngertos.
Iya, tapi kalau pagi ini orang ini, maksudnya kelakuannya orang ini. Sayyidina Umar pulang, dia bawa gandum dikasih. Bang, Khalifah itu juga melepas saya, dia minta yang ngata, dan saya urusan dengan. Iya, tapi dia kelakuannya begitu kayak Abu Bakar, sesuai takut. Itu sampai berbulan-bulan berhari-hari Umar itu masa awam, yang rumah rodo di cangkem merah itu Bapak. Itu ya tidak tahu kan, ini contoh. Jadi betapa ulama dulu itu mengemas amal itu mulai cara firman sampai cara nama Allah. Siapa yang ngamal mengenai wong muslim bareng. Enggak apa nyerano yatim piatu mengenai nama pengajian gitu loh wong ngamal. Kalau wong tiga itu loh ngamal ora pati seneng. Ora pati napa? Tapi kan tentang adat itu ya keliru. Ayo mulai hari itu dibidang. Baik, kalau adat mono kalau nglakoni tapi hati mau coba. Kamu punya cara sendiri tentang sedekah yang khasnya ulama, khasnya orang-orang itu. Kalau tidak rusak, agama bisa rusak. Kalau ikut tren semua bisa. Disebut Quran apa wala witab al-haqu ahwahu lafaz dari samawati wal ardi wa man. Andai kan kebenaran itu anut seleranya orang banyak, pasti dunia niru. Kalau pernah berdiskusi ini, rumah tenan ini, poso-poso rumah tenan. Misalnya gini. Ada si A itu terkenal wali, doanya mati. Terus kemudian si A terkenal tangkapis, terkenal sini. Ya dia kalau sama tamu sini, sama orang minta doa di sini. Tak pernah ditanya, itu sirinya apa? Ya sirinya walinya Bilal Edan. Nah wali kata tuh nggak ada, jadi wali Edan, wali goblok. Itu begini logikanya gampang. Masyarakat kebanyakan, nah orang terkenal dengan yang mandi. Itu misalnya tinggal di SPBU di dengan ini, APG pabrik di dengan ini. Apa itu kepentingan materi ini jalur apa? Kalau si wali ini nuruti, berarti wali ini terjebak masalah materi. Kewalian dia tentang urusan kesalahan amal sekarang di materi. Lah fatalnya nak orang mandi, boleh ngobrol. Boleh apa? Nah, kalau wali ini wali betul ilah dan irsyadul khalqi ilah ngajak uang ning pangeran, tetap dia tetap sinis. Misalnya Pak Yon saya tapi dulu kalau juga atau kesana tambah lari. Ya dia harus berani ngomong sih. Wah nanti aku pinter jenengan urusan laris no SPP. Pinter kau ngomong sholat di sebuah di sepuluh. Dia harus berani ngomong sih. Meskipun akhirnya orang ini kecewa karena nggak dituruti di dunia. Tapi dunia itu rahmatan lil alamin. Nak pancen iki ana wali-wali sing tetap konsisten hanya membicarakan urusan akhir. Nah nanti wali kita tuh bakat dunia berarti sentek. Dunia ora dipatok. Mergo kabeh katut masalah nopo. Memang sebaiknya jangan dituruti. Kalau berkali-kali dibilang masalah nopo. Jadi ya perlu tetap jamak. Gusti Pangestu niku supaya laris mungkin laris mungkin pulau bedakan di rumah santri zaman dulu wis am. Wah ini bener-bener pulau. Terus cuma pulau bagian dungono niku ora mandi. Nah dolan bagus malah mati tahu. Enggak ini biar sampean tahu. Karena orang awam itu lucu. Ini yang pernah kejadian nyata. Saudara-saudara kaya di era Abdul Qadir Jilani itu ya banyak yang suami Abdul Qadir minta doa supaya dagangannya tambah. Abdul Qadir marah-marah. Pulang termasuk habis. Abdul Qadir malah mampu. Wailah sial tuh. Jauh-jauh jancok. Aku jadi wali perkara ini dunia tak kalah pentol. Lah saya kalau jadi wali malah kewarai caranya seneng dunia. Wong dunia awakku tak tolak pentol malah wali ku dunia ora kowe. Utak tem bener mati. Mati. Kan lucu kan orang jadi wali itu kan karena meninggalkan dunia atau seneng tuh. Barang jadi wali dungane mandi wong mau jalur donga supaya dunyane tambah akeh. Terus hubungane opo? Korelatine opo? Kan enggak tanggung kan? Nah jadi Abdul Qadir aku jadi wali, perkara nggak seneng dulu. Barang jadi wali, gue kondongan, atau ben gue tambah tuh. Utang kan belum berapa. Anak bil maghrib, anta bil maghrib, podo kalau aku nempol pulau, aku nempol kita. Nah aku bocah ngitan. Nah, tapi sampai catat, saya Abdul Qadir ini begini itu justru rahmatan lil alamin. Karena kalau masih ada orang soleh kayak Abdul Qadir, Allah menurunkan azab, pikir-pikir, mereka dia ngomong. Padahal nak rawat azab sing untung ya wong akeh. Paham ya? Jadi pilihannya begitu tetap rahmatal. Paham ya? Meskipun ketanya sih. Paham ya? Tapi tetap rahmatal. Tapi misalnya Abdul Qadir kok katut.
Ya satu mana pun tambah suka, tambah beli gedung. Ya berarti dia katut seneng dunia karena dia nganggap dunia itu prospek. Paham ya? Ini memang sulit, tapi terus pulau terang. Saya sebagai ulama tetap. Karena saya ini penting, sangat penting. Lalu pulau sering cerita dengan sini. Saya ini berkali-kali melepas yang berdiri hati. Biasanya nanti cerita tentang kaya orang sekat. Sekat itu yang patang pulau semua melaratkan. Wah, itu kalau sekat, yang patang pulau semua melarat. Jadi orang kaji ngiler, gue makan begini kan ngiler, kan belum orang ngebor. Kalau nak ngelepas ya, ini berdiri hati. Ya, hati ini gue gimana? Dan duit itu ngaji, nggak ada tolong pulang apa? Ya, artinya ngaji beribadah, tahu? Dan jenengan melarat sabar di sami dari sami ada hati. Jenengan nopo bodoh dari jenengan di pulang sebagai wong alim ini rapati ikhlas, rapati untuk duit, prospek. Tapi pulau sabar di sabar wong alim dimulai ini, sabar jenengan di tafsir melarat ini di sami ada hati. Ngaji mengatur biar karena kalau saya nuruti seleranya orang haji saja, itu tidak rahmatan dilalai. Apalagi saya muji-muji berlebihan ke haji, masya Allah, oleh sahabat udah bilang, muji yang haji, sama orang bareng-bareng. Patang pulau sama nonton kafir, orang kelar nopo. Ya kalau nak jalan dia biasa, mohon tenang. Mau nabi ini umur saya munajat. Jadi nabi Dawo, apa sih mabrur, selalu dia bilang, haji ini mabrur, walau sesuatu. Tapi nabi Dawo mangkola dari Allah, tidak kolal. Cuma hadis ini bukan tentang value BRI, ya bukan tentang value BRI, namun apa dulu ngobrol mereka lalu jauh-jauh hilang. Tapi tak jamin nabi berjawab mangkola dari ilahi Allah. Tapi kita tentang orang beri kafe, kola dari ilah, kita kola, mau berkesan, wah coba. Tapi yang muni cocok kiri kafe, wah udah, yang muni cocok itu yang buatan apa? Cocok. Ya tapi gini kok wow, timbang nuruti selerane tiyang sitok, nggih. Nggih, timbang nuruti selerane tiyang sitok atau nuruti selerane tiyang napa? Disebut walawit tabal haqqu ahwa'hum. Napa? Walawit tabal haqqu ahwa'hum la fasadati samawati wal ardu wa man kalau terus lagi. Wal yatalat wala yus'iron nabikum wala yus'ironna wal yatalat wala yus'iron nabikum ahada. Innahum iyadharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idzan. Wa kadzalika lan iku mengkono-mengkono kabeh kama ba'atnahum kaya oleh ngutus ingsun ing wong akeh. Aktarna. Ngetokno ingsun. Atlakna tegese ngetokno ingsun alihi mengatasi wong akeh kaum agum ing kaume ashabal kahfi wal mukminina lan pira-pira wong mukmin mereka tak ketokno liya'lamu supaya ngerti sapa wong akeh ai kaum tegese ngerti sapa kaum wong akeh ana wa dawuh sak temene janjine Allah taala bil ba'si lan anane tangi sanga kubur iku hakun iku janji sing hak. Bitori di andal kodiro kelawan jalan tak temene zat sing mampu. Zat sing kuwasa ala ina matihim ing atase nurono ashabal kahfi. Diturono almuddata ing mangsa atau wilata ingkang ado. Wa ibqaihim lan kuwasa netepno ashabul kahfi ala alihim ing atase keadaane ashabul kahfi. Bila godain kelawan tampo pakanan iku qadirun widat sing kuwasa ala ihya'il mauta ing atase nguripno wong-wong sing mati. Wa ana sa'atan satemene kiamat ularo ibarana kemaman mujud sakka tegese ana kemaman mujud dia ing dalam kiamat. Idyatana zauna nalikane padha pertentangan sapa kabeh. Utawi dawuh itu makmulun dadi makmul li akarna kedhe dawuh akar. Ya tanah zauna tegese padha bentrok sapa mukminun lan kafirun, ayil mukminun tegese pira-pira mukmin wal kufaru lan pira-pira wong kafir. Benahum antarane ashabul kahfi utawa benahum antarane mukminin lan kafir. Amrohum ing perkarane ashabul kahfi. Manane amrul fityati tegese urusan can nom-nom ngene ku ashabul kahfi fil bina ing dalem bangun. Haulahum ana ing sekelilinge ashabul kahfi. Faqalu mongko padha ngucap sapa kufar ayin kufaru tegese pira-pira wong kafir.
Ubnu alaihim bunyana. Ubnu gawe sira kabeh alaihim ing atase asabal kafi haulahum tegese keliling asabal kafi. Bunyanan ing bangunan. Yasturuhum kang iso nutupi apa bunyan hum ing asabal kafi. Rabbuhum a'lamu bihim. Rabbuhum te pangerane wong akeh utawa pangerane kabeh iku alamu zat sing pirsa utawa sing pirsa bihim lan masalah asabul kafi. Kala ngucap sapa alladzina wong akeh golab kang menang sapa alladzina ala amrihim ing atase perkarane asabul kafi. Amril fityati tegese perkarane asabul kafi wa hum iku al-mukminuna pira-pira mukmin. Lanat taqidanna alaihi masjidah. Yaktine bakal ngalap ingsun alaihi ngatasi asabul kafi maknane kala hum tegese ngisi kelilingi asabul kafi ta'alaf masjid dan masjid. Yusola kang kena tinggu salat apa ing dalam masjid. Waktu ilalan den lampayo apa dari kamu kono-kono binaul masjid ala babil kafi ing atase ngarepe guru. Ala babil kafi ing atase ngarepe napa? Saya kuruna bakal padha ngucap sapa wong akeh ilmu tanazihuna tegese wong sing pertentangan kabeh di adatil kityati. Ing dalem jumlahe ashabul kafi. Di zamanin Nabi ing dalem zamane Kanjeng Nabi. Ayakulu tegese ngucap sapa dulu sebagian wong akeh. Mulai ngucap nih. Rumute ashabul kafi salah satu niku telu. Rabihum te kang kaping papate ukal buhum iku asune ashabul kafi. Ini disebut kismir. Wayaqulu lan padha ngucap sapa sebagian badun sebagian wong akeh. Khamsatun. Utawi jumlahe asu iku 5. Sadijung kang utahe kaping 6 ashabul kafi ukal buhum iku asune ashabul kafi. Wal qaulani utai pendapat loro ni nasoro nasrona kedua nasroni. Mereka komentar nak jumlahi ashabul kafi ku 3, bagian darani 5. Rajman mau kelawan nebak-nebak bilhoi iklan barang sing ora ketok. Maknane donan tegese nebak-nebak to nyangka bilhoi berarti dalam barang sing ora ketok, ora transparan andum saking wong akeh. Wa wa ta iki rajul bali lal qauleni wa wa ta arrasmu bilhoi. Mau nebak-nebak tok iku rajul bali lal qauleni maring pendapat loro ma'an kalian. Wanasku tena tapi Rasmanu ala maf'ulillah ngatasi maf'ulah. Eli ghanihim tegese krana nyangkane wong akeh dari kaya mengkono 5 lan 3 lan 5. Wa yaqulu lana padha ngucap sapa al-mukminun ayil mukminun ngucap sab'atun utai jumlah ashabul kafi ku 7. Wa taminhum ta kakamping 8 iku kalbuhum asuni ashabul kafi. Al-jumlah tu te jumlah nang mubtada'i sing mubtada wa khabari lan khabari mubtada sifatu sab'a dari sifate lapat sama. Ziyadatil wawi lan tambahe wawi. Wakila lan didhawuhna utawi sifat ku tak kidun taukin. Wa dilalatun lan nunjukna ala lusuki sifate ngatasé tetepe sifat utawa netepe sifat utawa pertemuane sifat bil mausufi lan mausuf. Wa wasful awalaini utawi nyifati barang loro, rupa-rupane salah satu lan khamsatun. Nggih, disifati birrasmi kan tebak-tebakan. Duna salisi ora kok sing ketiga, rupa-rupane sab'atu wa taminuhum kalbuhum. Iku dalilun ku dalil ala annahu ing atase sak temene kaul salih. Iku marbiun ku kaul sing diridani, wa sahihun lan kaul sing sahih. Kul ngucap sira Muhammad Rabbi a'lamu bi iddatihi. Rabbi te pengiran ingsun a'lamu bidat sing luwih pirsa bi iddatihim kelawan jumlahe ashabul kafi. Maya alamuhum ora mirtani hum ing ashabul kafi sapa ila qalilun kecuali sithik. Dadi ngaten iki, ora ana sing roh jumlah ashabul kafi kecuali wong sithik. Ora dawa sapa Ibnu Abbas. Ana minal qalil Ibnu Abbas. Ini sange bedene. Ana uta ingsun minal qalil sing ngatake wong sing sithik sing roh niku maksud. Anda di ulama sing beda. Sing roh mok sithik. Lah iya aku termasuk wong sithik sing roh iku. Orang ulama ora pede ora pati ulama. Ulama iku napa? Pede itu perjalanan ulama era pede liyane malah buyute napa? Kan bener Ibnu Abbas. Sing roh mok wong sithik. Dari Ibnu Abbas. Lah aku termasuk wong apa? Sing sithik sing roh. Terus wa dzikruhum wa zakara lan nyebut sapa Ibnu Abbas oleh nyebut ngene hum te jumlah ashabul kahfi ku sab'atun dua ana iki. Kala to mari mongko aja berdebat sira tujadil tegese berdebat sira ing dalam masalah ashabul kahfi. Dan iki ilamiroan kecuali mau debat gohiran kok mau gohirit kok. Dimaklan perkara anjala kang tumurun apa male kae ngatasi sira. Wala tafsilan aja jaluk fatwa sira ing dalam masalah ashabul kahfi. Tatlub tegese golek sira al-fatya atau al-qutya ing fatwa minhum saking ahli kitab.
Min ahli kitab itu sing ahli kitab ayil Yahudi diksewu Yahudi. Ki aja njaluk takok ahadan ing wong suci, ahadan ing wong suci. Mun iki kula terangno. Mana sing dipikir krungu mboten apa-apa barang wajib. Nggih tenang wae. Kula terangno nggih kula terusaken. Dados masalah ashabul kahfi niku terkait kalian dalailun nubuwah. Kula baleni malih. Jadi barang-barang sing wis kliwat, kados ceritane Sayyidah Maryam, ceritane Nabi Isa, Ashabul Kahfi, termasuk cerita tentang Nabi Zulkur. Itu ceritanya semua itu zaman itu settingnya itu setting dalailun nubuwah. Karena barang sing wis kliwat iku ora iso disetting ulang. Jadi kalau cerita detail itu harus tahu dan itu yang tahu hanya para nabi. Jadi sebenarnya Quran ini tidak mau cerita Ashabul Kahfi itu mboten. Tapi karena Rasulullah itu ditanya tentang Ashabul Kahfi dan ahli kitab menjadikan itu termasuk dalailin nubuwah. Anak Muhammad itu nabi tenan ya roh napa cerita. Terus akhirnya Allah nyeritani Kanjeng Nabi tentang Ashabul, sehingga cara ahli usul fikih tidak ada jaminan kalau cerita orang-orang soleh dulu itu menjadi syariat ning syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham gini rungokno tenan iki. Jadi sampean ndak bisa misalnya berdalih wong aku saiki ngadepi zaman ra kuat, aku tak uzlah, niru Ashabul. Itu ndak bisa. Sampean dhulik ning guwa, bariku nggawa asu. Paham ya? Supaya persis ngajak wong iki. Itu. Wis ada tenan, mati tenan. Malah mirip kaya asune malah repot. Malah ra karu-karuan. Karena tidak ada jaminan cerita-cerita itu menjadi syariatnya kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini geleng-geleng. Karena syariatnya Nabi, wong alim haram uzlah, lan wajib mulang. Paham? Wajib nopo? Mulang. Karena Nabi Muhammad niku donga, niku dawuh Kanjeng Nabi, aku mulang ngene iki, mergo dawuhe Nabi Ibrahim. Ana min da'awati Ibrahim. Aku pinter mulang ngene iki iku mergo barokahe dongane Nabi sinten? Ini pun Nabi Ibrahim donga, Rabbana wab'athihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakki. Ya Allah, anak turunku kudu wonten tiyang sing dadi rasul. Ciri utama rasul napa? Yatlu alaihim. Alaihim ku ana wong akeh sing gelem macakno pada orang banyak, macakno ayatika ing ayat-ayat jeneng. Jadi nak ngono dadi wong pinter, dadi kiai haram uzlah. Krana mulang iku fardu ain. Mulang fardu napa? Ain. Mergo yatu alaihim ayat wa yu'allimuhumul kitab. Sebab itu cerita Ashabul Kahfi masalah gelik teng gua itu tidak jadi syariat. Itu cerita masa lalu karena syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong alim wajib mulang. Bahkan wong alim sira gelem mulang niku dawuh Kanjeng Nabi man suila ilman mangka tama ilman uljima bil jamim minan wong sing ditakoki ilmu kok disimpen niku sok ben dikalungi napa neraka. Paham iki kula baleni malih. Dados cerita-cerita tenggene orang-orang soleh dulu itu sudah ada jaminan kalau syariatnya ini masih berjalan dan jadi syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kula aturaken. Karena asal mula cerita itu untuk tidak diteladani persisnya. Bahasa mulanya cerita Ashabul Kahfi, tiang Yahudi Nasrani, tangklet Nabi Muhammad. Cerita tentang Ashabul Kahfi. Dan roh orangnya itu digo dalailun nubuwah. Bukan berarti semua perilaku Ashabul Kahfi oleh mbok tiru. Karena kadang syariatnya Nabi beda. Gimana syariatnya Nabi, wong alim wajib mulang. Bahkan yang tidak mulang diancam uljima bil jamim minan. Jadi wong alim akhirnya wajib mulang, ora oleh uzlah. Cuma pas mulang tok, dhewean itu sering uzlah. Mulang tok mlepuk, suwan tambah mlepuk. Ini penting kula aturaken. Jadi makanya kula nak maca teng tafsir ageng. Nabi Ibrahim dawuh wala taziru waziratu wisra ukhra. Wa alaysa lil insani illa masane wis tengene surat Najm. Amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi wafa alla taziru waziratu wisra ukhra wa alaysa lil insani illa masa wa anna sa'yahu sawfa yura. Syariat Nabi Ibrahim itu termasuk Allah taziru waziratu wisra ukhra. Wong liya ora iso nanggung dosane wong liya. Itu kita masih sama. Wala taziru waziratu wisra ukhra.
Terus wa alaisalil insani ila masa bahwa manusia itu hanya sanggup ngamali dewi. Dia sanggup ngamali dewi. Dan itu kemudian jadi firqah, jadi hujjah. Firqah tertentu itu nganggep dongane mayit ra ono gunane. Mergo mayit mau sanggup ngamali. Itu pemaknaan yang sepihak. Dulu Rasulullah zaman Sugeng ngendikan atyabu katsir rajul waladu. Kerja seorang bapak terbaik adalah hasil duwe anak. Kemudian nek wis kasil duwe anak, investasi anak terbaik adalah setelah mati awaladin sholihin yad'u. Paham ya? Jadi nek anak ada mati ingkoto amaluhu ila min salatin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi awaladin sholihin. Ya. Sehingga pemaknaan ala dulu itu sudah hilang karena kita yakin dongani mayit itu ana gunane. Makanya tiang sing terlalu engkar kalian dongani mayit itu keliru. Keliru ngeten. Mungkin nak sampean anti tahlil. Itu urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari dongakno mayit ra ono gunane itu ngingkari ijma. Ngingkari napa? Kula baleni malih. Nak wong engkar mitung dinani matang puluh dinani itu urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane wong ning mayit iku ngingkari ijma. Mulane zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak ana mayit tetep disolati. Disolati wisine apa? Ndongakno mayit. Nak ndongakno mayit ra ono gunane berarti salat jenazah ya ora ono gunane. Paham ya kula pateni malih. Nak ngingkari matang puluh dinani 100 dina iku urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane mayit itu omong kosong. Mergo salat jenazah iki isine ndongakno mayit. Allahumma fir lahu wa afihi. Nak kowe ngingkari manfaate dongane mayit berarti kowe ngingkari sunnahe salat napa? Sholat jenazah, sholat ini. Nah, ini pentingnya syariat. Kalau syariat dulu nggak ada, zaman Nabi Ibrahim itu nggak ada, zaman Nabi Musa bukan ada. Bahkan orang kalau salah zaman Nabi Musa itu tobatnya dibunuh. Fatubu ila bari'ikum tobatnya difaktulu anfusakum. Sehingga wong sing salah-salah tobatnya napa membunuh dirinya napa sendiri antar mereka membunuh. Syariatnya Nabi Muhammad enggak. Nah, ini yang sering salah kaprah. Jadi kalau ada cerita Ashabul Kahfi atau Dzulqarnain atau orang-orang soleh sebelum kita, itu tidak ada jaminan bahwa untuk perilakunya kita boleh niru persis. Karena kadang syariatnya sudah mansukhoh, sudah dina. Bang, apalagi awal cerita Ashabul Kahfi itu tidak tentang perilakunya, tentang dalailun nubuwah. Sehingga sampean saiki ra iso. Ada dunia saiki rusak maksiat ning ndi-ndi, golek kanca pitu, golek asu, gowo ning ndi. Kuwi ora iso. Paling sedina ora kelar mangan mulai. Paham ya? Jadi nggak bisa sampean terus ijtihad begitu itu tidak bisa. Malah ini pentingnya ngaji fikih. Jadi syariat itu ada yang terus, ada yang sudah mansukhoh. Atau syariat Nabi Musa yang kita ada ikut saja kan banyak. Itu tadi misalnya tobat. Tobat zaman Nabi Musa itu yang pernah nyembah anak sapi, itu fakturu yang itu sapi. Syariat Nabi Riyen nak ono kelambi najis, tinggal najis dipotong. Oh itu ngeri. Nah wis melarat labine loro, potong-potong malah. Enggak. Bang, ini penting kula aturaken karena kadang wong salah kaprah dalil nganggo nabi, asal niru itu nabi, padahal pas syariat kita sudah ada begitu. Syariat kita jelas-jelas Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Alaihim ning atase wong akeh, berarti wajib mulang ning wong akeh. Pokoke kudu ana sing diulang. Jadi wong sing duwe ilmu walau harfan, cara Nabi baliwani walau ayat senajan to ayat tetep kudu ana sing mbok ulang. Nggih, tetep kudu ana sing mbok ulang. Jadi intine ora oleh uzlah. Umpama terpaksa uzlah kaya contoh kula wau, disar wasiat. Jadi misalnya sampean kepengin bela kaum fakir miskin ini kados wau kula taraken, misalnya nglepas haji, ya sing haji mbok lem atau hikmah bro la salahu jazaa'ul ilal. Tapi wong melarat-marat sing teko ya kudu mbok lem pisan. Mangko lele wa dakhalal. Sehingga hadis yang dipopulerkan BRI mbok tandingi hadis sing populer kiya. Mane kula rusakake. Bejane nasibe hadis al-hasim mabrur la salahu jazaa'un apa? Ilal jannah. Sementara hadis mangko lele wa gak ono sing mah. Gak ono sing masak, gak ono sing napa? Matang. Nah, misalnya terano sing matang, ya inilah rata udah dari takut balawah minami. Tapi alhamdulillah, teng desa kula nganti sane sing lepas haji kita tetep kula. Suwe-suwe sing haji jangan-jangan ya bener. Ya jangan-jangan
Timbang sampean kaji sangu sombong atau tak sangoni mau berarti ini sampean haru. Niku karo dene Islam Gus Warga krono kaji rugi. Tapi nek berarti Gus Warga keluar dalam ya. Lah bapakku ya ora kaji. Dibule sing Pak kaji ya kaji anyaran. Sugihane bapak urung kaji. Akhire malah tawaden ngono apik ngono. Anut ulama, anut karep dhewe. Lho nggih to, sebetulnya kalau yang kaji saja masuk surga, ya ora kok Pak kaji tok ya rugi. Karena mesti dimbah urung buyute apa meneh. Wong usum kaji itu akhir-akhir niki. Nanti ana waiting list nganti 10 napa? Wong riyen narukan niku buyut kula. Niku pertama wong haji cek numpak kapal. Cek nak berangkat terjep mulai setahun. Mulane buyut-buyut kula ngalim-ngalim ajene ra niat ngaji. Ngaji setahun daripada ngenteni suwe terus do ngaji pisan. Lah wonten sing muksor. Dadi pas tok kono haji wis bar. Kula di buyut niku pas tok kono haji wis bar. Akhire teman-teman yang Mekah ya kasil ngalim. Jadi mulai ya gawa kitab ya mulai jadi napa Kak? Ya cerita. Sejo mau dhisik kok haji wis bar atau orang ngalim. Iki gara-gara ning kono haji wis bar kan nak mulai rugi. Dadi ngenteni. Paham ya? Jadi ning dinggon nak jenenge ulama rahmatal lil alamin. Justru dengan kita menjelaskan begini, Pak kajine lah ya untung. Karena babahnya yang tidak haji dan kalau memang karena tidak mampu asal sangu la ilaha illallah kita halal. Nah, ini saya mohon teman-teman teng mriki ilmu itu harus diutarakan. Jangan karena yang ngundang wong haji, kowe dewa-dewakno. Iya, lem sithik lah tak kadare sing nyangoni paham. Tapi tak kadare wae. Lah kok misalnya kecewa di sangune dikurangi atau ora situ ya ora masalah. Tapi yang penting kamu itu menuntun umat pada jalan yang benar. Bahwa al-hajjul mabrur laisa lahu jazana ya dawuh Nabi, mangkola la ilaha illallah ge dawuh. Masa pepe dawuh Nabi ki prospek terus sitok mbok simpen mergo napa? Ora napa? Ora prospek umat tak apa. Malah hisab tok malah napa? Iki kula baleni malah. Cerita Nabi Yusuf, Zulkarnain maupun cerita sinten Ashabul Kahfi itu tidak semuanya bisa syariat kita karena kadang-kadang syariatnya itu mansukh. Dina seperti wa alaisal insan ila masa ada manusia kecuali yang dilakukan dia. Kalau sampean berpendapat nak ngono dongane anak ra ono gunane, dongane kiai ra ono gunane, iku ngingkari ijma mergo Rasulullah nglakoni salat jenazah. Padahal isine salat jenazah dongakno. Apalagi di Quran termasuk orang baik adalah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Orang-orang baik adalah yang mau berdoa, ya Allah ampuni kami dan saudara-saudara kami yang telah mendahului kita. Lah soal kaifiyah lah itu kalian oleh bantah-bantahan nganti mati nganti kiamat sampean cocokan oleh. Ka ono 40 dino, ka ono 7 dino. Ya sok ben takokno pangeran bener di. Paham ya? Kudu wani tenan sampean sowan pangeran aja kok mentang-mentang kowe biasa untuk order mimpin tahlil terus yakin bener aku. Lah sing situ arat-aratan kudangan yakin bener Dik. Sampeyan yakin tenan kok Sidina Ali. Sidina Ali wis men. Mulane kula wong alim idola Sidina Ali, mergo mlebuke nekat ngendikan. Dene ku cek dendam kasus Mbak Muawiyah. Ku cek apa? Mane dekne cerita ngene. Aku wong pertama sing sowan pangeran sungkep. Sing tak takokno mung sitok. Perkara aku Mbak Muawiyah sing bener sapa iki. Mergo dekne ora lego. Donya ora ngara iso mutus. Dadi kena panjen wani tilap masalah tahlil. Nggih, aja kok polemik-polemikan kondo matem dhewe. Kowe tak hajat, ya Allah, saya tetap sebelum masuk surga mau konfirmasi terkini. Saking wani tenan. Ya berarti kok yakin tenan mbek pendapat ora plepak-plepok ning jamaah dhewe tapi kok tak takoki pangeran. Apa alasane mriyang? Itu memang harus begitu. Makanya saya kalau ngaji berkali-kali ngomong, saya ini bertanggung jawab di depan Tuhan. Ya, tapi sing wani kula sing wani urusan ndongakno wae. Soal kaifiah itu sampean iso debat dhewe. Nek sampean yakin tenan, iku gawa nganti sowan. Modho nek sampean yakin untuk berkah untuk mau untuk salam templek, terus ora perlu dibalekno, kaya ora ono fokus. Dikano yo halal jenenge dikano yo halal piye meneh. Nek sampean yakin mek pendapat iku, engko nggo sowan pangeran. Engko critakno kronologi ini. Gusti, ada yatim kere terlantar meler, terus nganakno kundangan.
Kula dikeki berkat kathah, kula pangan dan kula yakin halal muga mun dikekno. Bener apa boten ki nak wani ngomong ngono. Paham ya? Paham ya? Nak wani ngomong ngono ya hebat berarti. Paham ya? Jadi ukuran ya dados ukuran pendapat niku ditampi pangeran boten niku dawuhe sing aran hikam. Kowe nek ndek pendapat itu timbang-timbang. Jika Anda yakin bisa sowan niku ning pangeran, maka pendapat itu berarti benar. Tapi jika Anda sendiri tidak yakin kena bogo sowan ning pangeran, berarti pendapat itu salah. Oke wanita. Berapa? Iku dari Sayyidina Ali. Ana awaluman. Aku pertama wong sing yatsu benaya kali Rahman. Sing sungkem ning ngarepe napa? Pangeran. Lil khusumah krana tukaran. Napa? Jadi Sayyidina Ali cek kepengin konver. Dan itu nyata. Mulane ketika Kanjeng Nabi termasuk adile pangeran, itu sampeyan hatta yutasalul qarna alal jannah. Nanti wedhus sing sungguhan, wedhus duwe sungu, tau durung kok wedhus brujul sing gak duwe, itu tetap dihisab. Meskipun nanti akhirnya semua hewan kuntu itu roba kan dadi lekuni napa? Turun. Tapi tetap kisahnya diselesaikan dulu. Jadi wedhus sing gangga, tau durung kok wedhus sing brujul, pemene tau demeni bojone Pak. Niku tetap napa? Tetap napa dihi? Niku hadis sahih. Hatta yutasalul qarna halal itu tetap dihisab. Jadi kados kula dan sofa dulu kan tetap dihisab. Hae guru, hae murid akeh itu dihisab totalan kabeh. Karena pangeran tetap mengaplikasikan, mengekspresikan keadilannya pangeran. Sayyidina Ali tetap kepengen takok terkini piye. Cuman wani ta ora kok. Bener di setunggal Jumat poso. Ayo teman. Balik. Oh, coba mepet negara nuruti terus ngrasa men. Murai, contoh tersebut total. Kenapa? Bahwa semua keputusan hukum itu sampean tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu. Mentang-mentang diterima publik terus ngerasa bener deh. Tidak bisa, tetap ning Quran bolak-balik dibaleni. Sampeyan inawa yakum benahum bima hum fihi salihun. Sampeyan pangeran sing ngukumi apa yang kalian perselisih. Nah, itu bar kabeh terus payunabi hukum bima kuntum sama. Sang Allah dhewe sing nanti mutus. Eno diputusno misale Rukin Mustafa, salah ya ke Rukin. Iku terus kaapiane Rukin dikekno Mustafa, keeleane Mustafa dikekno Rukin ora kuwapok. Jebule Mustafa ora ndek kaapian. Ngono rumete ya. Makanya di Quran itu ada ayat hadzani khusmani ikhtasamu fi rabbih. Jadi Sayyidina Ali itu punya masalah besar juga. Beliau tahu tukaran kalian paman-paman di zaman kafir. Tahu Islam di tukaran besinten wah. Iya, dari Sayyidina Ali, ana awwalu man yasudena yati Rahman. Aku pertama wong sing sungkem ning ngarepe pangeran milik kusuma. Nyelesekno kon. Jadi kula sing ben diadepno pangeran. Tapi kula wis seneng mawon karena kula terus ngaji sore wau. Saya itu kalau asal sing bisa Allah diambak nggih baik-baik. Kalau niru cerita tentang Ihya niku. Ya orang bisa ya Rasulullah nanti yang hisab itu siapa? Allah. Allah sendiri apa ngutus malaikatnya? Allah sendiri. Wah kalau gitu bagus dong, nggak apa-apa, mulai seneng. Dari Kanjeng Nabi. Kenapa Bapak senang? Selama ini kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Makanya dia nanti juga baik-baik saja. Ya. Ternyata Rasulullah mujidah. Aflah orang itu bejo. Caranya seneng pangeran ekstrim. Jadi dia aja saja. Barang dikandangnya bisa pangeran. Makanya di sini aja saja. Ini nyaman. Nah, ning dunya kan pengadilan iso dimanipulasi. Suara rakyat iso dimanipulasi. Tapi nek ngarep pinten? Lah masalah tundangan wae bingung. Nah, sampai yang terlalu yakin dunyane cahaya tembok pangan rapopo, alasannya hukum adat, PNS DKI. Saya yakin sampean rawani sowan pengen. Apalagi kalau sampean di rumah punya tabungan 2 juta, di beras sak pintal, doyan duit 10. Sampean yakin nggih mau? Saya yakin siap tuh malaikat mungkar. Saya yakin. Semua niku mesti. Begitu juga ngoten, gara-gara di order wong haji, sampean muji haji berlebihan. Sing teko ngrungokno ngiler ka. Masyaallah ora kelar kaji ta, bejane wong iku Gusti nasib kula kok sial ngeten. Sampeyan iki hisab.
Karena bikin kecemasan, Pak. Paham, bikin kecemasan publik, Pak. Bikin kecemasan apa? Pak. Menteror kaum apa, no? Menteror. Lho ngoten iki sampean kiai ini biasa pidato rasa tersinggung iki kulil hak kalau karena murun iki. Nah, namanya menteror kaum napa? Sampean kiai tenan, lanang tenan, wong alim tenan. Iki pidato standar. Alhamdulillah Pak Niki kerso haji. Haji itu luar biasa, 30 juta demi kangge itu ana dadi haji. Mungkin jenengan atau ana dari fakir sing mabrur. Yaitu fakir yang tidak ngel. Paham ya? Di hajine yo mabrur, fakire ngene apa? Lalu sebenarnya ketemu tercuar. Itu dulu Rasulullah itu begitu. Rasulullah itu kalau ngendikan itu fair. Ada sahabat yang kuat perang dengan sarananya ya dipuji. Tapi sahabat yang tidak kuat perang karena sarananya tidak punya. Itu ya langsung dihukumi. Ghairu ulid dorori. Yang tidak perang karena ada madharat, ada udzur, tidak apa. Itu langsung disusuli. Layat tawil qa'iduna minal mu'minina. Itu sebelum itu ayatnya enggak ada ghairu ulid dorori. Langsung wal mujahidina fi sabilillah. Tapi terus langsung Abdullah bin Maktum ngajeng, ya Rasulullah, kita ini tidak mampu perang, tapi bukan berarti tidak mampu, tidak mau. Karena kita ini picek, buta. Malaikat Jibril terkok. Ditambahi ayat la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu ulil. Makanya saya pede dengan pendapat saya. Rasulullah nanti untuk wahyu niku tanpa lafaz ghairu ulil dorori. Wong-wong jihad itu luar biasa. Akhirnya ngomong tereso jihad kasus Abdul bin Maktum karena dia buta, melarat, buta. Wis buta wis repot iki napa? Melarat. Yo awake reso berjuang, dunyane reso. Anak buta sugih kan dene ra melok jihad, dunyane melok napa? Jihad. Kaya kanca kula nak crita, kula melarat nak turu bar subuh jare nganggur. Nek wong sugih turu bar subuh gak nganggur kok tokone buka. Paham ya? Lah itu langsung betapa seriusnya masalah ini langsung Jibril turun digawe Allah. Wahyu turun ditambahi wuru ulid. Jadi orang-orang yang tidak jihad, padahal tidak ada masalah, udur, maka kena hukum gini-gini. Sama, orang haji itu wajib. Ya, tapi bagi mereka yang kena udur miskin, tetap kata ulama darahnya buatan. Tapi ya berat jadi ulama. Tentu pidato gitu tidak populer, sangat-sangat tidak nopo. Musara kula payu kula teng desa kula tok. Macam ora tau gelem teng desa liya. Ya, tapi dicek Pak ya, tapi kemudiannya 5 menit. Ya. Tapi alhamdulillah rata-rata sing kaji malah baca ini wis suwan kula. Tangan kan harus jenengan. Mau mlebu swarga syarat kaji itu lho bapak ora mlebu. Perkara niki derek napa? Ya alhamdulillah wong Indonesia rata-rata bayar kaji sehingga teori saya masih diterima. Paham ya kula baleni wae masalah nasa maksud mungkin wonten sing yang bilang. Dados hukum teng Ashabul Kahfi wong oleh minggat ketika ada masalah. Niku ra mesti berjalan sampai sekarang karena syariat kita adalah wong alim kudu wajib mutlak. Jika saya kira iso mentang-mentang dunia akeh maksiat, mimpi ana katokan cekak blodor, mimpi ana maksiat terus ngajak kanca itu golek ya aku. Paham terus marabu. Wah, iso jare niru sinten Ashabul mboten sak. Karena syariat kita adalah wong alim wajib mulang. Balighu ani walau napa? Itu disebut termasuk akidah Islam adalah bahwa syariatnya Nabi itu menantang syariat Nabi sebelumnya. Kecuali masalah akidah. Oke, kalau judono beberapa contoh ya, bersama-sama yakin. Tobatnya kaum Nabi Musa saling membunuh ketika bernyembah anak pedet. Patuhu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Sementara tobat kita orang perlu saling bunuh. Nabi Ibrahim, Nabi digunting. Nabi Musa juga digunting. Kita cukup diumbah. Jadi banyak sekali syariat-syariat yang terus beda kita dengan nabi-nabi dulu. Sholat dengan cara begini juga hanya syariat kita. Makanya Nabi sering bangga, itu khamsan lam yu'tahun nabiyyun qabli. Saya ini diberi 5, yang Nabi sebelum saya tidak dikasih itu. Jadi banyak sekali keistimewaan tenggene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga masalah-masalah koyo amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa Allah taziru waziratu wisra ukhra wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Terus kemudian sampean bentang-bentang, jarene Nabi Ibrahim wong mau sanggup ngamali dhewe. Itu tidak bisa begitu. Syariat Nabi Muhammad sing bil ahadits as-sahihah al-warithah iku netepno ana syafaat.
Berarti ana wong sing amale ra cukup tapi mlebu swarga bisa faati Rasulullah. Berarti kan ada unsur orang lain yang mensyafaati di. Begitu juga syariat Nabi nek ana mayit disolati, jenenge salat jenazah. Berarti mayit juga butuh doanya orang hidup. Berarti doanya orang lain. Apalagi Nabi secara sorry ngendikan idza matabnu adam in qata amaluhu ila min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awalatin sholihin. Bahwa kita boleh polemik masalah hitung dino 100 dino itu polemik kaifiahnya. Tapi kalau sampai polemik donga ora manfaat. Sampean mukhalifun lil ijma'. Eleng-eleng itu menentang napa? Kalau ngingkari manfaat itu eleng-eleng. Karena ndongakno mayit iku sabitun bil Quran wa sabitun bis sunnah. Di Qur'ane nggih wa walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil. Nah, hadisnya karuan Rasulullah itu berkali-kali mimpin sholat jenazah. Padahal intinya sholat jenazah mendoakan. Paham gitu. Terus pun-buatan rancu, sampai pun-buatan rancu. Ini pentingnya ngaji. Jadi kalau masalah syariat Nabi Ibrahim alaihi lawat, umpama maknane kayak kata mereka, itu tetap orang ngaji untuk syariat Kanjeng. Apalagi enggak ada jaminan kalau maknanya kayak yang mereka tafsir. Ya misalnya manusia itu mau sanggup ngamali dhewe. Tentu anak kita ini ya bagian dari ngamal kita. Karena dia cara lahir sababul wujudil walad iki bisa babil mergo sebabe anak iku ana napa? Lane Nabi nate dawuh wa inna atyabaka birrajuli waladuhu. Dan sesungguhnya terbaik dari kerjanya seorang bapak adalah anak katil duwe nggih to nggih. Tak wali-waline si Abdul Qadir, tak wali-waline Imam Ghazali, tak wali-waline Imam Nawawi, umpama ora ana anak iku agama ora nganti saiki. Lan kula nabi anak kula niku kula hormat, kula jenengan mati. Sing terus naku mau tetap anak kita. Anak kita terus nomornya sampai anak-anaknya kita. Itu disebut yarisuni wa yarisumin ali napa? Ya. Jadi ora iso wong anggap anak itu bagian dari terpisah dari kita, maksudnya enggak iso. Paham ya? Jadi sampean mulane sing yakin nak anak itu bagian dari kita. Sebab itu wonten dia akilah nek ngene fikih. Nak anak mata ini sibul khoto, iku keluargane kena denda semua. Karena anak tidak terpisahkan dengan apa? Orang. Tapi ngeten teori-teori detail ngeten iki pancen butuh ngaji kata. Wong saiki salah kaprah. Mumpung koyo syariat Nabi Ibrahim mboten mesti kadang syariat yang tertentu itu statusnya mansukh. Statusnya apa? Mansukh. Paham ya, terus ini masalah-masalah detail fikih tapi perlu kula aturaken ben boten salah paham. Nggih, ben boten apa? Salah paham. Jadi kalau baleni nggih, nak manfaate donga lil mayyit iku bil ijma'. Paham napa? Yang jelas-jelas nang nggone salat jenazah gitu. Ini Allahumma ighfir lahu wa afihi waqfu sampai pangeran dirayu dipek menangi dhewe itu ana mayit tak dipek menangi dhewe Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani nak apik tambahi Gusti tapi nak elek sepuro dipek menangi apa mestine ora dipek menangi dhewe nak apik ya wales sak kadare nak elek ya wales sak kadare kan ora iku dipek menangi dhewe nak apik kon lipatno nak elek kan iya dipek menangi dhewe tapi wong kadung njaluk menisan. Ya tapi dipek napa? Mun kula terusaken. Wala tastafti fihim minhum ahada. Wala taqulanna lan wa ta'ala lan takok ing nabi sapa ahli Makkah sapa penduduk Mekah an khabari ahli kahfi saking critane ahli kahfi. Pakola moko dawuh sapa nabi. Ketika nabi ditanya, "Mas critane ashabul kahfi piye?" Jawab nabi, "Ukhbirukum bihi wa biru bakal nyritano ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan khabari ahli kahfi wa ing dalam sesuk. Walam yakul lan ora dawuh sapa nabi insyaallah dawuh insyaallah. Ketika nabi ra dawuh insyaallah kana dalam mongko tumurun apa dawuh wala taqulan nabi syai'in inni fa'ilun dzalika qatan illa ayyashallah. Wala taqulan lan aja ngucap temen sira kabeh syai'in maring perkara. Li adbi syai'in tegese krana are perkara. Kowe do ngucap ngene ini sak temene ingsun fa'ilun bakal nglakoni dzalika mengkon-mengkon syai' godan ing dalem sesuk. Yo sesuk tak critani. Tima tegese ing dalam perkara tak dulu kang bakal teko apa men zamane sangi zaman. Illa ayasya Allah kecuali mbok barengi dawuh insyaallah. Illa ayasya kecuali ento ngersano sapa Allah apa.
ai lamu talab pisan kesele wong sing nggoni di masyiatillah lan kersane Allah taala. Di antakula gambar untuk ngucap sira kabeh insyaallah. Waktu lan ini sira robbaka ing pangeran sira. Masyiatahu tegese kowe eling kersane Allah. Tingkah mulai eling mu'alikon hale wong sing gantungno biha kelan masyiatillah. Kamu selalu bergantung isane nglakoni perkara nek ana kersane Allah. Ida nasita nalikane lali sira atak liko ing gantungno perkara biha kelawan masyiatillah. Wa yakunu lan ana apa zikruha eling masyiah iku badan nisani sause lali. Iku kadzikriha kaya dene eling masyiah mal kauli sertane pengucapan. Kala dawuh sapa Al-Hasanul Hasan wa ghairu lan jane Al-Hasan Basri. Asal madama selagi ne ana sapa wong fil majlis ing dalam masjid. Jadi nak bar meni. Sesuk teko nggonku yo. Yo. Terus sampean merasa karena memastikan tuh potensi salah, potensi ngelani janji, tambahi insya. Tapi nek insya Allah mesti dari mesti teko. Tapi insya Allah saat ini juga akal-akalan. Wes ngerti, sesuk utang bayar, yo insya Allah. Tapi niatnya pun ngeles, kenapa? Maksudnya orang ngono iku ora. Waktu lan ucap sira ata menawa ayat dia yen to nunjukno sapa apa. Ata menawa ayat dia yen to nunjukno sapa apa. Masalah ata ni wonten sing maknani khobar, wonten sing maknani fa'il. Ento nunjukno ning ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun, ata ayat dia ni sapa Rabbi pangeran ingsun. Di akroba maring perkara sing wis parek minhaya dibanding iki. Min khabari ahli kahfi. Dibanding ceritane ahli kahfi fidalalati utawa fidilalati dalam nunjukno ala nubuwate ngatasé kenabian ingsun. Niku sing maca sebener ulis dalalah, cuma istimalnya itu dilalah. Rosadan ing nunjukno ning kebenaran, hidayatan tegese nunjukno ing kebenaran alam wa